Aphrangsi pini dak Phuloni angkang along kedamtang patumi pen pini lusini sitame social media mate Facebook achatai along kachethang phlup alam ke aphuthak arjulongsi puthot ako netum dak Phuloni havar komri aphan vanglo. Si aphrangsi ke media bidung atum aphan tame akero piparpiklo, arni angsam apor mate ajo apor tame nanglitum apor kachipi pen puthot netum along nangpalidun thu apot. Si pini alamthe netum kadokave Karbi Anglong arat along sitame vangthu nangkok pen lamthe isi sini chethan nangpo alamthe ke lapulo. Non het jong social media along mate Facebook achatai along chethang phlup inut Rosmi Teronpi pu alangli kithi, thangbak-be pen kithi nang aphuthak pusi nelitum kadokave kopi koson ma pusi theklonglok pen nangkehumri vanglo, lasi dak alangli api apo mate methang ahem ke dak Jengrem Bey arong, lapen gaonbura ke itum a-iklo, Bikram Bey, alangli arong amekarlo. Si labangso oso ha bihek pen kapajangre apo si cholana pusi nelitum aphan dak pini nangthanlo, gaonbura atum pen, lapen alangli Rosmi ahem akesar tame netum aphan lamthe nangjaidunlo. Bihek pen dak kapajangre pensi alangli kachopathe, kachopading, osomar aduk dodeden nangji pu ajoine pen ko-an chipiduklo. Non penang an apor abangke asarbura abang tame amek sitame ave, amek chicharsi. La angbong sitame osomar banghini do, pinso inut arloso inut, alangli cho akhapik asomar pen sisi kadokave tame rengbomlo. Tangte nanglitum lason asai langno abangsi ako matha damrong, choklemrong, chejarong, chehungrong pulote itum Karbi Anglong ke ephrang evangji ke itum ke cho akha athai avelo. Non itum ason son arta kedo kesar atum ke ove kimi aphan cho akha athai avelo. Lasi nanglitum piso enji penan doji chingki chingkike pusitame nanglitum arta dojot matha mapame lapen mentally strong nangji nanglitum. Nanglitum jongsi akesung dokok pulote organization dopik, so-arlo asong pen chenglok, KSA pen chenglok, rong rup asar do, gaonbura do, halatum pen akerap enot. Kesung ke majok along ta do. Halaso kesung nanglitum chethanlo pulote cherap cherap pen ilitum chepajok unji. Sitame non ason akesung chethanthedet pen Rosmi ason son amethang apran che-endet ke lake problem solve kali. Kesung angdeng chepajutkok pu kali, lake jutje. Lake chihingrap lamlo. Amethang aphan chematha chot pusi pu nangkokpo. Api apo aphan, aporial aphan, rong rup aphan mathathedetlo. Lasi lason abangke non ove kimi kedo-an atum abangke lason abang mathari lapen klemri, nangtum kamatha ajakong chepangtangtu. Hala helo. Anut kaprek aphan tame nanglitum than nangji lapen bujai nangji lahai aphuthak ke. Lahai angdeng ke itum lam ke-en nangne. Itum lahai ke methang che-fight nangji. Ajat along ta problem ke dolo, methang che-face lo pote problem solve po hala helo. Lapen non laso video langno abangke itum Facebook along non lom pipilo pupo ho, reel di, reel kebonai pen content monetizer chepa-ong, like comment chepa-ong pen la klemri. Lake kemesen angthek kali lake. Rat aphan, ove kimi aphan kemesen angthek kali. Lasi kedo-an video ta ke lahai ka-viral pini huit pon ta nanglitum delete non. Anu kaprek atum non ason, anu kaprek atum nangcharlidundetji. Halaso anu kaprek atum nangkacharlidun along abangke nanglitum daito do enji ma. Lahai video ke share atum daito enji ma, en un-e. Lasi itum hamphang ason aphan pameji pulote, akeheno ason an ke itum pachethang nangne. Akeme ason an abang pachethang nang, sitame akeheno ason an abang pachethang nangne, pusi netum pen mathadam. Lasi ove kimi atum aphan matha nangji, kadokave atum sitame lahai abangke avedet nangji, lapen ning chedok chehang amen pen non ason pu abangke itum ephrang abangke ason abang avedet nangpo. Itum kamatha abangke pangtang nangpo. Lapen kechokche abangphu aphan abangke itum ingsai vek nangji, aron ateng pen pangsai nang, lapen kopi koson aphan abangke ri tarlip pame pu pusi rong rup asar pen tame chingki kanglo, apor lo pote ako nanglitum aphan nelitum ahin pen birta nangpithupo. Ha alangli kedo kethak, kadokave ahin ta kereng me kelongpo apor angdeng lo. Puvoiphit sitame alangli sopi abang lason alam ke mate lason akithi, thangbak-be akithi nang pen kepho apot alanglitum aning dukpiklo. Lapen rong isi atum sitame aning duklo. Si non nelitum, nanglitum aphan kethan mate kadokave Karbi Anglong arat aphan nelitum niriji abangke riso ejang akai ahut ning chedok chehang kedo apot tema, lake majok along ta dolo, majok akai along ta dolo, pinso arlo ke arnam epithik tanglo apot. theding tanglo pote chor arup ke chiri nangji tema. Sitame non ason son abang ke ining duk meme. Ining duk meme angdeng si do. Lasi nelitum puji abang ke pinan kedo, piso ke-en, arta pensi pinan do nai piso en nangji puta itum awareness ta pibom. Pi apotsi pibom ke lahai aputhak ta dokoklo. Itum kamatha ajakong abang ingtang nangji. Itum matha ajakong ingtang ansi la kadokave asai tame ilitum thengponji. Tame itum kamatha ingdukvok ahut ke itum parpu un-e. Kema non adin akai ke kadokave ta kereng me alon kedo akar-i saide monit atum. Chehoman me, arlosomar abang ta aning abang chedokdetpo. Non adin akai ke prapik. Facebook pen phone pensi sob che-en chedolap, chebialap, chepangrilap titi. Lahelo itum abang kechokche abang ke. Ta hako ko ke lapu kali. Pinan sopo doji, pinan piso enji pulote sarpi sarbura atum pupu chelangji, chehumriji, chebirta, chedon sar aphisi osomar atum aphan chekroidunji lapu. Tame non akai kali, amahang thekprot pen 15, 16 years pen ke anta plengple pensi pinso chingkiji. Pinso nangchingkipo, mentality abang strong avepo. Kopipi alam pen chebong-ipo. Depression vangpo, ha kejut ke non ason angdeng nanglerokpo. Step endetpo. Lahai osomar atum che-share haihe, api apo aphan ta. Jirpi jirpo aphan che-share haihe, rong rup aphan chethan haihe, lahai pu amethang aning arlo matha pen. Amethang aning arlo kam pachokpo. Ason angdeng pini ason Rosmi ason angdeng nanglerok titi. Lalo lasi non latum aphan netum kadokave rong rup pen karjulong ateng pote alangtum ning chehok chehang pen ta banghini vet akechor. Hala pinso Longki Timung pusi nangthandun, Longki Timung ahem ke bo. Lasi Longki Timung pu abang sitame alangli ahem asor atum kroikre pu alam nangthanlo. Lake bang aphan arjulong phrolo, hala arloso asopi abang live kedam si chethan-etlo ke. Majok aphan arjulong phrolo. Amung nangkethan, amung nangkethan pu alam si jok phrolo ke. Methang si live along damlo, chethan-etlo. Lahelo evidence ke. Laso ateng pulote akechokche abang ke Longki Timung pen a-family atum abang kechokche veklo lake. Osomar ning chedok chehang along ke sarpi sarbura atum kechingki chethan kenangsot. Lapen alanglitum kachini ateng ke 2019 pen non 2026 anlo, pini a-date anlo. Ela energy hiding ke family atum pi apotlo osomar atum aphan langdun chariredet ke. Keduk apotlo ma, kethekthe apotlo ma, kopilo alangtum akakhinde kedo ke. Si non apor abang ke reng-et ahut sitame alanglitum abang ke Timung hem asor atum abang ke chepon tungte. A-family atum kroikre pusi kipu. Kopi akaron atum kroikre ne lake apor si ritarlipo. Sitame alangtum kekroidundedet pen non laso angdeng kepholok ke lake Amuk Phuloni arong along, Jengren Bey arong amekar aphan ta kelangplot pusi netum abang puji. Rong rup pupu gaonbura aphan chelangplot si alangtum abang laso angdeng denglo pusi netum abang matha nangkok, irat ta lasi mathapo non ke. Halalo. Lalo, lapen ke lasi alangtum aphan abang ke non rong gaonbura atum pen nelitum chingki kanglo, lapen a-family atum pen sitame netum chingki kanglo, lasi non latum sitame chingvaipo, chingvai pensi kadokave kopi a-step me en nangji abang ke enpo alanglitum abang. Si rong rup anong kapajuno, lapen family alat Teron hem asor aphan kelangplot, la kadokave. Lapen apinso mata chisikarlo, neli si chokche si chisikarpo, hala gaonbura aphan sitame. So ateng pen, ain aron ateng pen kopi ma klem nangji abang ke rong pen chenglok, hamphang asong atum anta cherap pen klem nangkokpo hala abang ke. Lalo. Lapen number hini abang nelitum puji abang ke, nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi asong pen kadokave Karbi Anglong arat ariso ejang atum aphan nelitum abang kipu kangtung mate kachoningri kangtung abang lalo. Nanglitum ke Karbi akhei along ke non ove kimi atum henlo. Anujok